Hey guys, sob manu bi bhal ase la? Acha, to aji moi la video te to etu WhatsApp te, like, manu ke text pathai na, kinka impress kuru na. Means how to text tu nohoi, hoile bi, like, moikhan design la hisab pra na, olop unique na, manu nishina nohoi na, olop alag na. Acha, hoile bi, like, aji moi la first video ase to confidence level tu olop low ase to olop tu, like, understand kuri lobi moi bia hoise koile. Next time olop learn kurina, like, we have to learn from our mistake na. Okay, thik ase to. Turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing. Moi laga, moi tu, like, apps la hisab pra kobo de. So, the first apps is, moi laga first app la naam tu Stylish Tech koina thake de. To, like, etu tu any text ase na. Means, see, there are different kind of stylish text. So, like, ete pra apni ki hoile bi choose kuribo paro. Suppose ami ekta maiki ke, like, khushi pa ase to, like, ene ki hoile bi pathai dibo, "I love you," nile na. Enya hoile la, like, ekta, like, stylish manner ba na. To, like, aji anyone ne ke moi ene khushi la choose kuribo. Acha, to, enya na. Sai, apni enya pathaise tu, like, automatically enya he jai jabo na. Aro moi laga second text, second apps tu, etu tu Emoji ELM koi, emoji laga etu art maker or something na, means moikhan la keywords dababo, like, enika same emoji pra tai banai lobo. To moikhan same letter kura nishina, "I love you" dabaise na, "I love you." So the same thing will appear, means etu bi enia same ahibo na. To apni etu copy kuri kene select all kuri lobi. Moi bi kile najane, direct send kuri napare. Moi try kurise de, sabo na. Hoile bi enia copy paste kuribo lage. Etu option e olaise na. To enia kurina moikhan ete paste kuri dibi. Paste kurile send kuri dise koile to enia ahi jabo. Sabi. Eman dangor na. To enia to ki jane tai bi khushi pai jabo. Hoile moi la words tu mistake nijane ase. Okay, I L O V E na G hoise, moi najane ase. I love you. U tu Y hoise. Acha, moi la next apps tu, like, suppose apni text pathaise. For example, like me na. Moi eman text pathaise, reply bi nai na. To over gussa na. To aaj tu dikhai dibo na, like, borta pathai dibo na. Enia hoile tu apni etu apps koi, etu text repeater koi. Moi every, like, one of the, every apps moi description te link di dibo. Apni cholabole mon hoise koile tu, apni direct download kuribo paro na. To apni text tu depend kure kiman pathabo mon na, moi 1000 pathabo de. Kile mane bishi risky ase, tu bi phone hang hoi jabo na. Moi la bi hang hobo, tai la bi hang hobo. Phone la quality la hisab pra na. Moi etu phone bia ase to hang hole tu sure ase. Kai 1000 na pra hoise to 1074 na. Okay, to nohole bi share kurina WhatsApp te di kena same na. Sabi tu 1000 time "I love you" ase na. Enia tu tai bi accept kuri lobo na. Acha, moi laga next tu, like, kind of, etu ke text multiplier koi. Age tu text repeater thakise na, same ase na. Hoile tai la design olop alag hobo. Mane sabi de. Etu bi moi same likhi dibo, same words likhi dibo, etu chola ase na. Okay. So, apni 75, 150 tu ke paro na. To 105 generate kurise na. So, it will look like something like a snake na. Aman ki design choose kuri na. To enia kurina etu bi pathabo paro na. Pathai dise na. To etu bi same ase na. Like text repeater nishina. Hoile bi the design will be quite different na. Kind of empty message sender koi na etu ke na. Suppose apni ete pathabo mon ase. To sabi, apni message type na kurile pathabole napare to. Like etu tu hold to record screen. Hoile bi empty message pathabo karne ekta apps cholai na pathabo. So etu apps la naam tu Empty Words koi na. To etu apps tu, like, apni ketia cholabole to text iman pathai ase na, reply he nai na, to over he gussa na, to enia time te cholabo paro na. To moi etu send kuri dibo de, copy kuri lobi, copy direct send bi kuribo paribo. Copy kurina same enia paste kuribo paribo. Paste kurise koile empty thakibo. Empty kurina send kuribo paribo sabi. My text was, my text tu empty ase. Hoilebi send hoise na. Acha, aru etu moikhan laga next apps tu etu bi similar ase. Etu emoji art koi. Like, etu tu formalities karne ase, like, anything na. Like, pura etu bi kiba para banai thakibo na. Kile mane words para tu every emoji cholabo napare na. Khali limited emoji he cholabo pare. Hoilebi etu tu, like, apni design modify kurina pai jabo. To apni ki hoilebi, like, bhal pabo, music, action, ASCII, food, movies, holidays, sports, moods. Acha, to moi ekta banai dibo. In trouble, oops, sick, forever alone. Na, na. Olop bhal banabo to. Taking a shower. Thik ase. Etu banai dibo. To moi laga bana bishi to, okay. Etu buji jabo la. Bathing kuri ase naki na. Acha, to moi laga last app tu, not the last, the last but not the least na. Acha. To etu text, etu tu moikhan laga flipping kuribo paro na. Moikhan ekta text kurise na, to etu la ulta kuribo paro. Means apni bar bar pata ase, reply nai na. To etu sobse bhal ase na. Opposite hoise na. "I hate you" likhibole ase na, to etu likhi lobi na. Like, apni etu direct send kuribo paro na. Means etu khan tu WhatsApp khali te nohoi, like, Facebook te bi cholabo paro. Apni apps la hisab para na, hoile sob tu nohoi, kunba kunba na. Enia hoile tu text flipping kuribo paro. So, like, etu no, these are my few ways to impress your friend or something na. Exactly impress na, like, surprise na, texting alag ase na. Everyday same hobo bi, ketia alag bi try kuribo na. Thik ase. Oi, ki hoise ako, moi nacholai de. Moi flipping text ketiaba cholai, aro alag repeater, moi tu hoile WhatsApp karne nacholai, moi alag necessary karne cholai. Hoile emoji art khan tu moi iman interest nai na, to nacholai. Hoile etu apni khan la khushi ase, apni khushi paise koile cholabo paro na. To download la links tu di dibo. Thik ase. Moi la next video te log pabo aro. Thank you de.